Guys, aro viewers khan ke ekta kotha kobo mon ase. Moi la channel tu hoile watch hour naponji na ase, monetize hobole. To morom pra sai kene watch hour tu pongjai dibi. 3000 something ena hoina ase watch hour tu. To morom pra sai di kene watch hour tu pongjai dibi koine request kuri ase. Drill machine यहाँ फिट किया हुआ है, ऐसा करके चला लेता है हैंडल। देखो। सब बनाते हैं। और यहाँ पे रखा हुआ है पेड़ लोग, ये वाला हो चुका है, ये उसका लेग पीस है, ये नहीं हुआ अभी तक, नीचे वाला पार्ट है ये स्टैंड। ये भी अंडर प्रोसेस है, नहीं हुआ। उसको भी बनाएगा, छोटा छोटा है ये दो। ऐसा है वर्कशॉप तो मेरा। By chance sun ula nai koile toh hoile yate sukai loi amakhan Naga thali toh. Kila mane olop kacha ase na etu pra. Etu khan cholabo. Ena kuri kene yate sukai loi. Yate jui julai kene. Aro bamboo shoot ase etu. Sabi. Aji tinta complete kurishe. Yate rakhi kena ase. Tinta complete kura toh. Paint mari na ase, suka nai etia bi. Aro dangor duita tu yate rakhi na ase. Yate sukai ase. Dangor duita tu yate ase. Hey guys. Hello. Ki kuri ase ho? Mukha. Bohi ase ta. Bohi ase. Naga thali di bohi ase. Ha? Acha. Naga thali. Acha, acha. Naga thali di bohi ase to kunba to. Sabi to. Iman dangor ase Naga thali to. Wah. Baap re baap. Hi. Hello. Subscribe my baby channel. Subscribe my channel. Ki kuri ase o? Subscribe to Subscribe. My My baby baby channel. Channel. Hey, hey. Naga thali di bohi ase to, etu duita to. Wah, wah, wah. Hey, hey, sabi to. Ui. Ah, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Dangor tu etu duita ase, complete hua nai. Etia bi side la theng bi laga nai, aro sandpaper bi mara nai. Aro yate sabi. BMW bike. Hayabusa. Bamboo khan bi lagai na ase. New model ase etu. Aro tai la mudguard tu giri jaise. Banana la cake ase etu. Moi la maiki aro tai la friend khan para bana laga. Panchta toh bikabole lui jaise. Etia etu duita packing kuribole baki ase. Aro ekta pakai ase yate. Hey. Yate pakai ase etia ekta. Last wala toh. Hey, yate ase. Tai khan ena banai ne bikai ase. Banana la cake toh hoile price toh hoile 80 rupees pra di ase tai khan banai kene. Bosti manu khan kunba lobole mon thakile order kuribi. Etu toh hoile 15 August din te bikabole karne banai ase. Kunba moi la subscriber khan thakile aro viewers khan kinibo mon thakile 15 August din te Noklak te bikabo. To ahi kene kinibi. Yate hoile 12 piece ase, nabanai kene. Aro complete hoine thaka toh hoile 13, 13 ena complete hoina ase. Kuri ase. Aro kunba notun thakishe koile subscribe kuri dibi channel toh, like kuribi, share kuribi, comment kuribi.